Pemerintah melalui Kementerian Perhubungan memperbarui syarat naik pesawat terbaru 2022 bagi pelaku perjalanan dalam negeri atau PPDN. Kini PPDN yang akan melakukan perjalanan udara tidak perlu lagi tes PCR atau antigen. Sebab pemerintah baru saja merevisi syarat naik pesawat terbaru yaitu wajib booster. Aturan itu dituangkan dalam Surat Edaran Nomor 82 Tahun 2022 tentang petunjuk pelaksanaan perjalanan orang dalam negeri dan transportasi udara pada masa pandemi coronavirus 2019. Demikianlah berita populer Tribun Manado hari ini. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe our channel. Jangan lupa juga nyalain tombol notifikasi loncengnya agar kamu tidak ketinggalan berita populer Tribun Manado hari ini. Saya Jelita Karwur dan yang bertugas pamit undur diri dan sampai jumpa.